Аьхкенан Олимпикан ловзарш дуьйладелла Парижехь. Оьрсийчоьнан къилбан цӀарах цигахь ши векал ю, Краснодарера спортхой бу уьш. Теннисах ловза Львовехь йина бер долчу хенахь шен деца-ненаца Сочи дӀаяхана Веснина Елена, иштта Краснодарера Ромасенко Олеся. Пийсак хьакхарехь къийсалуш ю иза. Оьрсийчоьнан бахархошна магийна ду ловзаршкахь дакъалаца нейтралан байракх бухахь, амма оцу тобанна леррина 54 меттигах 15 бен яц дӀалаьцна. Украинера тӀом къобалбарна цхьаболчарна ца магира дакъалаца, кхиберш шаьш юкъара бевлира. Эксперташа бахарехь, иштта сацам барна бахьана ду атлеташ Оьрсийчоьнан Ӏедалх боьзна хилар. ТӀом къобалбина Оьрсийчуьра бахархой ловзарш бахарна дуьхьало йира Украинан Олимпикан комитето. Цигахь тептар хӀоттира ца оьшуш атлетийн, цу юкъахь бара 10 сов Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера бахархой. Бу царлахь, масала, цӀе яххана латархой: Дагестанера Садулаев Ӏабдурашид, Къилбиричуьра Сидаков Заурбек, ший Олимпикан чемпион ву. Садулаев Париже ца витира и чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллица, къайлахчу сервисца йоьзна «Динамо» клубан декъашхо хиларна. Ткъа Сидаков «За мир без нацизма», «За Россию», «За президента» цӀе йолчу акцешкахь дакъалацарна. Кхин цхьа дагестанхой латархо Алирзаев Милад Олимпиадехь дакъалоцучуьра ваьккхира, Оьрсийчоьнан эскархойн тӀехь болчу постерна хьалха вела а гӀерташ сурт даккхарна, иза эскархой къобалбечу Инстаграмерчу зорбанашна кхо лайк хӀотторна. Республикера кхечу латархочо Мамедов Шемала дӀахьедира, шен ваха аьтто ца хилира хьалхо хилла чов бахьана долуш аьлла. Амма «Спорт Экспресс» зорбанан журналистийн шеконаш кхоллаелира оцу бахьана. ХӀунда аьлча латаран федерацис хьалхо дӀакхайкхинера, дозанал арахьарчу политикаша Оьрсийчоьнан тобанна доьналла ца дохийта, шайн Олимпиадехь дакъалаца Ӏалашо яц аьлла. Мукко кандидаташ къобалбинчул тӀаьхьа ерриг дзюдон федераци дуьхьал хилира Парижерчу къийсамашка баха. Масала, шайлахь Краснодар-махкара Эндовицкий Валерий а волуш. Шайн лаамехь ловзаршкахь дакъалаца ца лиъна бохучу атлеташна Ӏаткъам бина хилла. Уьш шога боьзна бу Ӏедалх, бюджетера ахчанах. Цунах лаьцна Кавказ.Реалига дийцира цхьана хенахь спортан журналист болх бинчо. Цуьнан цӀе йовзийта аьтто бац тхан Оьрсийчохь лелаш репрессийн низамаш хиларна. Иштта къайлаха тхан хеттаршна жоьпаш делча, спортан агенто кхийтира цунах, хьаькамаша дӀахьединчул тӀаьхьа Олимпиадехь дакъалацаро Оьрсийчоьнан спортхошна кхерам бохьу, меттигерчу рекламийн контрактех баьхна а ца Ӏаш, ловзаршка ца битарна лочу компенсацех баха. Юкъарчу фондо 245 спортхочунна хӀоттийна компенсаци ю 200 миллион сов сом.